ntsa gaw mara da ai, amyu sha jawng ma nga ai, dum nta masha ni kaw na marai langai langai hpra la wa ma ai, hti da ma ai, ngu i. Anhte myi npu kaw sha anhte ma ni yawng kaba mat wa sai re. I ga shadawn ya anhte myu lat ni, brang seng ja ni yawng tan 7 tsang de rai wa sai. High school nga sai kaw na gaw kadai i anhte n lu lung sai. I yawng tinang high school jawng hte shakut wa ra sai re majaw, myu lat ni ya, brang seng ja ni ndai shanhte ban ni mung ya, dai ning hte hpang jahtum rai sa na re ngu dai majaw, ya anhte kaji KG kaw na lahta de i ma ni hpe hkap la ai hku re ngu dai majaw, du na ra ai kru ya shani, anhte kanu kawa ni mung sa du rai na, wu wu di di, tinang ma ni hpe sa du n-gun jaw ga, ngu nna lajin mayu hku re ngu. Ya dai bat hta kalang mi bai, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe karan kachyan lu na re majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Lai wa sai bat hta gaw, Shama ma, Ngai ma, anhte buga hpung kaw na, Amu ai ma, Waba ma, Bawng Wing ma re na anhte Georgia de ka sa sharin hpawng sa ai, buga hpung masha ni yawng a madi shadaw ai, akyu hpyi ai a marang e angwi pyaw sa du shang lawm lu ai re majaw mung, yawng hpe chyeju dum ai lam tsun mayu hku re ngu, anhte ndai sharin hpawng de seng ai report hpe gaw du na ra ai bat hta anhte na la lu na re ngu. Ya dai bat hta, Bu Hkawm Laika daw kaba 9 hpe mahta re nna, ga baw hpe kam let hkan sa ngu nna jaw da ai, i. ယုံကြည်ခြင်းနှင့် လိုက်လျှောက်ခြင်း i, Myen hku gaw dai hku chye na mai ai. Myen a mungga matut manoi hku na tsun mat wa ai lam re ngu, kam let hkan sa, i. Anhte dai ni makam ngu gaw ahkyak ai. Mungkan ga ntsa hta asak hkrung ai masha ni mahkra gaw, i, makam langai ngai hta maju jung nna asak hkrung ai re. Dai majaw, tinang a asak hkrung lam jaw na matu, tinang kam ai makam jaw ra ai. Makam, kam ai makam n jaw yang, tinang a asak hkrung lam mung shut wa ai. Dai lam hpe anhte Chyum laika kaw yu ai shaloi anhte asan sha mu lu. Shawlu a prat hta, Karai Kasang hpe kam ai rai nga ai. Rai timung, shut ai a marang e, masha law law hpe jam jau jaw ai. Makam gaw rawng ai rai timung, ndai makam shut ai a marang e shi a asak hkrung lam shut ai hpe mu lu. Rai timung taw, Damaskas de sa ai lam hta Madu Yesu Hkristu hte mu re nna, jaw ai makam hpe bai lu la ai ten hta, kasa Pawlu hku na shi a asak hkrung lam jaw ai hpe mu lu ai. I, dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe kam ai, ngu ai shaloi mung, i, kam ai kaja ai, i, rai timung, dai de n hkum tsup ai, jaw ai makam hpe lu la na ahkyak ai. I, tinang kam ai makam jaw ai n jaw ai gara hku chye na shara? I, mayat tsun sai, Chyum laika gaw. Kasa Pawlu a asak prat hpe yu yang, kasa Pawlu gara ahkying ten hta shi kam ai makam gaw jaw ai, n jaw ai ngu gaw, shi a asak hkrung lam, shi a sat lawat, shi a galaw ai amu hpe yu nna, anhte asan sha chye lu. Dai hte maren sha rai, anhte langai hpra asak hkrung lam hta mung, anhte galaw ai sat lawat asak hkrung lam hpe yu rai nna, ndai wa a makam gaw jaw nga ai, n jaw nga ai, ngu ai hpe, anhte n-gup hte n san ra, myi hte yu nna mu lu ai, i. Dai majaw, anhte Chyum laika hpe yu ai shaloi mung, Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang gaw lata la ai, shi a masha, shi a amyu, dai gaw n shangut ai. Ndai Israela amyu sha ni, shi a dum nta masha tai na matu, grin na matu, hkan sa hkan nang ra ai, jaw ai hku na nawku daw jau na, jaw ai makam hpe Karai Kasang gaw guji guyang sharin shaga ai, ngu hpe Chyum laika gaw mu lu. Dai majaw, Pru Mat Wa ai laika, Jaw Jau laika, ya Bu Hkawm laika, daw kaba 1 kaw na htaw, daw kaba 7 du hkra gaw, Karai Kasang matsun ai lam ni rai nga ai, tatut n galaw shi ai. Israel myu sha ni, Hkanan mung n shang shi ai, ya bu hkawm tawng a ahkying ten kaw na htaw, prat dingsa dai ni dai ahkying ten du hkra sha n-ga, shu mashi shu masha prat du hkra grin nga na matu, hkan sa hkan nang ra jaw ai makam hpe Karai Kasang adawk bang ai lam rai nga, sharin shaga ai lam rai nga. Ya rai, rai timung, anhte Bu Hkawm Laika, daw kaba 8, daw kaba 9 de du wa ai shaloi gaw, Karai Kasang matsun da ai lam ni hpe tatut hkrang shapraw ai hpe mu lu ai. I, dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni hpe, Karai Kasang gaw ngai hpe kam nna hkye hkrang la ai lam lu yang rai sai, ngu dai gaw n tawn da. Hkye hkrang la ai lu ai masha ni, hkan sa hkan nang ra ai, asak hkrung ai salawat hpe, Madu Yesu Hkristu sakse hkum tai nna, shinggyim masha ni mu la na matu, shi a kasha shingtai hpe dat ya ai hpe mu lu ai, Chyum laika gaw. Dai majaw, Bu Hkawm Laika daw kaba 8 du wa ai shaloi, Karai Kasang matsun da ai hte maren, Arun hte shi a dum nta, shi a kashu kasha ni hpe hkinjawng i, tatut shatai ai lam hpe daw kaba 8 kaw mu lu. Ya daw kaba 9 de du wa ai shaloi gaw, Karai Kasang Yuda masha ni hpe galaw nga na matu poi sanit nga ai kaw na, shalai wa ai poi hpe gara hku galaw ra ai, ngu hpe kalang bai shadum nna tatut galaw ai lam hpe dai kaw mu lu. Dai majaw, Bu Hkawm Laika daw kaba 9 kaw na, kaji 1 kaw na 15 du hkra gaw, i, shalai wa ai poi hpe galaw ai lam hpe mu lu. Kaji 15 kaw na taw ngut ai du hkra, kaji 23 du hkra gaw, Karai Kasang Israela amyu sha ni hpe bu hkawm taw nga ai ahkying ten hta gara hku lam madun ai, ngu ai hpe Chyum laika gaw mu lu. Dai hpe hti yu yang, anhte hpa hpe chye na mai i, nga yang, Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe, shalai wa ai poi gara hku galaw ra ai, ngu ai hpe taw, Pru Mat Wa Ai Laika, Jaw Jau Laika gaw tsun ngut sai. Rai timung, ya kalang mi bai Karai Kasang gaw, guji guyang bai Karai Kasang tsun nga ai, kalang mi bai shadum ai lam re. Dai hpe yu yang, Karai Kasang gaw shi galaw shangun ai lam mahkra ntsa, hkyen da ai lamang hte maren galaw ra ai, ti ti cha cha hkan nang ra ai, ngu hpe mu lu. Dai majaw, ndai Bu Hkawm Laika daw kaba 9, daw kaji 1 kaw na kaji 5 du hkra ngai hti dan na ga. Ya Egutu mung na pru wa ai da, ni ning shaning shata langai hta, Sina nam mali e Yehowa Mawshe hpe tsun wu ai gaw, pru mat wa ai lahkawng ning rai sai da, ni ning shata langai hta na shara lawm ai i, shaning lawm ai, shata lawm ai, shara lawm ai, madat da ai ahkying hta Israela kashu kasha ni shalai dat ai poi galaw lu na rai ma ai. Madat da ai ahkying, Karai Kasang masat da ai ahkying gaw she n mai galaw, i, tinang kam ai ahkying gaw n mai galaw ngu hpe mu lu. Tawn da ai matsun maroi nga nga ai hte maren, ahtung ahkying mahkra hte tup madat da ai ahkying ngu ai ndai ta 14 a shana e galaw lu na rai myit dai, ngu wu ai. Tinang kam ai hkum n mai, Karai Kasang masat da ai ahkying aten, shata, nhtoi, gara hku galaw ra ai, ngu ai lam hpe tup hkrak hkan nang ra ai. Shaloi Mawshe gaw Israela kashu kasha ni hpe shalai dat ai poi galaw na lam hpawn shana wu ai da. Shanhte mung Sina nam mali e langai ngu na shata 14 a shana hta shalai dat ai poi galaw ma ai da. Yehowa Mawshe hpe hkang da mada hte maren Israela kashu kasha ni galaw ma ai. Karai Kasang Israela amyu sha ni hpe matsun ai lam hpe Pru Mat Wa Ai Laika daw kaba 12 gaw anhte azin anyang mu lu. Ya Bu Hkawm Laika 9 kaw gaw kalang bai dai lam hpe shatup ai lam rai nga, shatup ai lam rai. Ya ndai Israela amyu sha ni a matu ndai shalai wa ai poi ngu gaw, Egutu mung kaw na lawt wa ai kaw na shawng nnan galaw ai poi rai nga. Dai hte maren sha re, Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang galaw na matu galaw ra ai poi sanit jaw da ai kaw na shawng nnan galaw ra ai poi rai nga ai hte maren, mayam prat kaw na lawt re nna, ya shanglawt lu ai aten hta shawng nnan galaw ai poi mung re, ngu hpe mu lu. Hpa majaw galaw ai, dai poi hpe asan sha rai nga, shalawt ya ai Karai Kasang a chyeju hpe bai myit dum na matu, Karai Kasang galaw shangun ai lam re. Anhte yawng chye, Egutu kaw na pru mat, pru wa na shana hta, Israela amyu sha ni a kasha alat ni, si ai kaw na lawt na matu, tinang nta chyinghka kaw sagu sai chya da ai, chya da ai nta ni yawng lawt mat wa, n chya ai nta ni yawng si ai. Karai Kasang shalawt ya ai, dai Karai Kasang a chyeju hpe myit dum na matu, ndai Shalai wa ai poi hpe galaw ai lam re. Ya anhte nawku hpung masha ni nkau mi lawm ga ai, ndai Passover ngu ai Shalai wa ai poi hta anhte nawku jawng npu htap kaw, i lahkawng nga n-gun galaw sai, i ndai Shalai wa ai poi hta sha ai lusha hpe anhte Seder nga rai nga i. Ndai lusha gaw shawoi na Yuda masha ni sha ai lusha hte sha ai i. Shawoi gaw shanhte matsi hte kakang ai muk hpe sha ai, rai timung, ndai Shalai wa ai poi hta gaw matsi n lawm ai muk hpe sha ai. Hpa majaw matsi n lawm ai muk hpe sha ai, laklai lam nga, shi lachyum nga nga. Shawoi gaw shanhte namlap namsaw ni hpe sha ai, dai poi aten hta gaw namlap namsaw ni a malai, i anhte sha yang chyami shum shum nga i, ngai sha ga ni chye na re, anhte nawku hpung masha ni nkau mi lawm ga sai, chyami hka hka re namlap hpe sha. Ndai gaw jum kawk tawn da, jum kawk da gaw ndai namlap hpe lahkawng lang tsing re nna kawa ra. Lachyum gaw nau kyin ai re majaw, i dai Egutu mung kaw na pru wa ai shana hta grai kyin ai re majaw, i ndai jung hpe i matsi hte kakang na aten n nga ai, matsi n lawm ai muk hpe sha ai, ndai shana hpe bai dum na matu, hkawm ai ahkying ten hta jam jau jam hkrau, yak hkak ai lam ni hpe bai myit dum na matu, hka ai jum hpe lu ai lam re. Shi lachyum ni law law nga ai i. Dai shana gaw, ndai poi shana gaw, Yuda masha ni, nta masha ni yawng hkum ai ahkying ten hta, i, shanhte a poi galaw htum hku na gaw, rawt san ai na, ma langai gaw, awa, i, dai shana na poi gaw, hpa majaw kaga poi ni hta grau na laklai, i, sha ai lusha mung n bung nga ai, hpa majaw rai ngu, hpa majaw rai ta, ngu na rawt san yang, i, dai nta kaw na kawa, shing n rai kadwi, i, shing n rai asak kaba sai ni gaw rawt re nna, Shalai wa ai poi a lam hpe, tinang a kashu kasha ni hpe hkai dan ai, hkai dan ai. Maga mi hku nna gaw, Karai Kasang anhte hpe lata la ai zawn, Egutu mung na anhte hpe shalawt dat ai Karai Kasang re, ngu ai hpe dum na matu, kashu kasha ni hpe sharin achyin ya ai. Htaw lai mat wa ai ahkying ten hta kaji kawa ni hpe Karai Kasang woi lakawn ai, woi shalawt ai lam hpe kashu kasha ni chye taw nga na matu, shadum ai lam re. Maga mi hku tsun nga nga yang, kaji kawa ni a makam hkringhtawng hpe kashu kasha ni hpe ginlen ya ai poi rai nga ai. Ginlen ya ai poi rai nga ai. Dai wa anhte san na ga san nga. Hpa majaw kaji kawa ni a makam hkringhtawng wa, dai ram ahkyak ai rai, Israela amyu sha ni a matu. Mahtai langai hta rai nga, dai kaji kawa ni hpe Egutu mung kaw na shalawt dat ai Karai Kasang gaw, Israela amyu sha ni hpe dai ni dai ahkying ten du aten hta masha byin hkra, shalawt ai sha n-ga woi sharawt ai Karai Kasang mung re. Ndai Karai Kasang a chyeju a majaw sha, dai ni anhte Israela amyu ngu nna byin taw nga ai, nga taw nga ai, grin taw nga ai lam re, ngu ai hpe kashu kasha ni chye na matu tsun ai lam re. Dai majaw, Israela amyu sha ni a matu gaw, kaji kawa ni a makam hpe kam mu, kaji kawa ni a Karai Kasang hpe dum mu, kaji kawa ni a makam hpe dagraw mu, ngu ai gaw, Chyum laika gaw alang hte alang, alang hte alang mu lu. Hpa majaw, kaji kawa ni a makam gaw Israela amyu sha ni a matu chyeju hpring nga ai, chyeju hpring nga ai. Dai majaw, dai ni dai ahkying ten du hkra, Ju masha ni, mungkan gara shara kaw mi du du, gara aten kaw mi rai rai, dai poi du ai aten hta, htaw, Israel kaw nga ai ni gaw yawng Jerusalem kaw mahkawng ai, ndai lusha poi hpe galaw. Kaga mungdan hkan e nga ai ni mung yawng dai ahkying ten hpe gaw grai manu shadan re nna, shalai wa ai poi a lam hpe bai, kashu kasha ni hpe bai, hkai dan ai lam hpe galaw ai. Chyum laika gaw anhte Madu Yesu Hkristu mung dai hte maren rai nga, matsat ya ngu na nhtoi hta matu gadoi na matu, shalai wa ai shani re Jerusalem de sa, asak 12 ning hpring ai shaloi, shalai wa ai nhtoi hta sha, kanu kawa htaw Jerusalem de woi sa, i Madu Yesu htaw nawku jawng kaw ngam ta ai, nga i, anhte Chyum laika gaw hti ga. Dai majaw lai wa sai, nta dingshawn langai kaw ngai tsun ai. Kaji kawa ni hpe Karai Kasang jaw da ai, htung makam ngu gade ahkyak ai, i. Madu Yesu Hkristu hpe pyi kanu kawa ni ndai htung hte maren woi sa ai a marang e she, nawku Htingnu kaw du ai re, ngu i. La wa na Abraham hpe jaw ai, Mawshe hpe jaw ai htung hpe n hkan ai rai yang, Madu Yesu Hkristu mung nawku Htingnu de du na lam n nga. Tsun yu ga gaw ahkyak ai. Kaji kawa ni a makam gaw ahkyak nga ai, ahkyak nga ai. Hpa majaw ahkyak ai, mayat tsun sai. Israela amyu sha ni hpe shalawt dat ya ai Karai Kasang hpe dum na matu, anhte gaw lawt sai amyu ni re, lawt sai Karai Kasang a kashu kasha ni re, ngu hpe dum na matu re, dum na matu re. Ya dai ni anhte poi daw lajang ai. Madu Yesu Hkristu shalai wa ai poi shani si ai. Shalai wa ai poi shani hta, shalai wa ai aten hta, i, ndai sagu a sai a marang e, Israela amyu sha ni lawt lu ai si ari kaw na, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu sai a marang e, htani htana asak lu ai, si ai hpe awng dang ai, dai rai nga. Dai majaw, dai ni anhte poi daw hpe shang ai shaloi, ngai hpe adum nga na matu galaw mu. Shi a chyeju hpe dum na matu rai nga. Shi a chyeju gaw hpa rai ta? Galoi mung anhte tsun ai muk hpe sha yang, nye ama a majaw nanhte a ana ni mat sai. Chyeju lawm ai, dai chyeju hpe dum na, Madu Yesu kashin kamun kau ai a marang e, anhte gaw dai ni n ging dan ai, n san seng ai, n chyoi n pra rai ting, san seng sai, awng dang sai, dinghpring sai ni re, ngu ai chyeju hpe myit dum let shang na matu galaw ai lam re. Tsun yu ga gaw, dai ni Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang poi galaw shun ai, nang ra ai hku n mai, Karai Kasang matsun ai hku tup hkrak hkan sa ra ai lam hpe mu lu ai. Ndai poi shani hta mayat tsun ai hte maren, shalai wa ai poi, ma ni yawng, kashu kasha ni yawng hpe shalai wa ai poi a lam hpe kaji kawa ni, kanu kawa ni, guji guyang hkai dan ai. Dai hpe chye na yang she, ndai lusha poi hpe hpa majaw shang ai, ngu ai hpe kashu kasha ni manu shadan ai zawn, dai ni anhte poi daw shang ai ahkying ten hta i, Madu Yesu a marang e anhte lawt lu ai, i, Madu Yesu a marang e anhte gaw htani htana asak lu ai, ngu ai lachyum hpe chye yang she, poi daw shang ai ngu gaw, chyeju hpring ai rai nga. I, dai majaw anhte galoi mung poi daw n shang jang tsun ai, i, poi daw shang na matu gaw anhte hka lu hkam ngut sai ni she rai ra ai, i, hpa majaw tsun ai. Hka lu hkam na matu, Madu Yesu a hkye hkrang la ai lam hpe tup hkrak atsawm sha chye na ra ai zawn, dai Madu gaw nye a hkye hkrang la ai Madu re ngu hpe hkap la, yin la sai ni rai ra. Dai majaw, dai ni anhte gaw poi daw shang ai, ngu hta hka lu hkam la ngut sai ni sha, ngu ai shaloi, hka lu hkam la sai ni gaw, Madu Yesu shalawt la ai hpe hkap la ai, shalawt ya ai Karai ngu hpe hkap la ai ni re, kam ai ni re. I, dai majaw, dai ni Yuda masha ni a matu shalai wa ai poi grai ahkyak ai zawn, anhte a matu poi daw mung ahkyak nga ai. Matut na hti mat wa sai daw kaba 9 hta, ndai zawn e shalai wa ai poi galaw ai ahkying ten hta, da i, Mawshe hpe ga san san ai. Hpa san ai i nga, Israel myu sha ni gaw, "E Mawshe e, lama na anhte shalai wa ai poi galaw ai ahkying ten hta, n dum shami re nna, i si ai dusat de sa hkra ai, si ai mang hpe sa hkra hkrup ai, rai nna, n san n seng ai rai yang, i poi de n mai shang ai, masha hpawng de n mai sa ai rai yang, anhte gaw shalai wa ai lusha n mai sha sai i?" Mawshe n chye htai, Chyum laika gaw yu shaloi, ngai gaw mahtai n nga ai da, ngai Karai Kasang hpe naw san yu na da, Karai Kasang hpa tsun ai kun, ngai hpe tsun dan na. Karai Kasang hpe san nna Karai Kasang gaw Mawshe hpe tsun dan ai lam hpe Chyum laika gaw ka da. N san seng ai ni mung yawng shalai wa ai poi de shang ra. Rai timung, ndai n san seng ai ahkying ten hta gaw n re. I, san seng ai ahkying ten du hkra, shinggan kaw nga. I, ndai poi lamang kaw n lu shang ai rai yang, hpang na shata 14 a shani hta galaw ai poi kaw bai shang ra ai. Chyum laika gaw hpa tsun ai nga, kadai rai timung, Israela amyu sha ni jet ai rai yang, shalai wa ai poi kaw lawm nan lawm ra ai. Dai sha n-ga, ndai Israela amyu sha ni hte rau nga ai dum nta masha ni, dai dum nta kaw nga lawm ai ni mahkra mung shang mayu ai rai yang, ndai poi de shang mai ai. N shang ai rai yang, amyu kaw na yen kau na re. Shalai wa ai poi n shang ai a marang e yubak n hkrum na re, nga tsun ai. Dai ni anhte poi daw ngu ai gaw, hkalup hkam sai ni yawng hkam la ra ai lam re. I, galoi mung tsun tsun ai, anhte htung nga nna, buga hpung kaw na masat da nna shang lawm ai n rai nga. Anhte gaw poi daw shang ai a marang e Karai Kasang a dum nta masha ni re. I, sakse madun ai lam re. Anhte dai ni hkam la lu ai chyeju gaw Madu Yesu Hkristu a marang e sha re, ngu ai hpe yin la ai lam, dum ai lam hpe sakse madun ai re majaw, dai ni anhte poi daw de shang ra ai, hkalup hkam la sai ni, ga sadi nga, ya karing mung anhte hti na re. Dai majaw, dai ni, i, anhte Madu Yesu Hkristu a chyeju a marang e asak hkrung sai ni langai hpra asak hkrung lam hta mung, anhte dai ni na Madu Yesu Hkristu a sha ku ngu gaw ahkyak ai. Bai daw 2, daw kaba 15 kaw na daw kaji 23 du hkra hti yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu, Karai Kasang Israela amyu sha ni hpe woi lakawn ai lam hpe mu lu ai. I, htaw na maling kata gaw, i, masha gaw wan lahkawng jan, wan masum ram re, nga tsun ai i. Ndai hpe Karai Kasang gaw gara hku woi lakawn ai nam kata de, phone mung n nga ai, internet mung n nga ai, loudspeaker mung n nga ai, gara hku i, matsun nna gara hku lam woi ai, ngu ai shaloi Chyum laika gaw gara hku ka ai nga, Israela amyu sha ni nga ai sha gaw sum nga ra, sum nga ai ngu gaw Karai Kasang nga ai lam re. Ndai sum ntsa gaw, shani gaw sumwi shana gaw wan shadaw hte madun rai nna, Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe lam woi ai. Sumwi hkring yang, Israela amyu sha ni dap jung ra. Sumwi hkawm yang, Israela amyu sha ni sumraw re nna, sumwi madun ai maga de hkan nang ra ai. Shani mi mi rai rai, shana mi mi rai rai, sumwi hkawm ai ahkying ten hta hkawm ra, hkring ai ahkying ten hta hkring ra ai. Kalang kalang ndai sumwi gaw, i, lani mi na n na na, nayi mi na n na na, kalang kalang shata hku na n na na, sumwi n sit dingsa, Israela amyu sha ni mung, sumwi sit na hpe la re nna, hkan sa hkan nang ra ai. Dai majaw kaji 23 hta, hpang jahtum hta ba ka ai nga, Yehowa hkang dat ai hte maren da, shanhte but de ma ai da, bai Yehowa hkang dat ai hte maren shanhte hkawm sa ma ai da. Mawshe a n-gup hta Yehowa a matsun maroi shanhte hkan nang ma ai da. Yehowa nga ai, nga ngu ai shara gaw nga ai, hkawm u nga shaloi hkawm ai da. Yehowa matsun ai lam mahkra hpe Israela amyu sha ni hkan sa ai. Hkan sa. Ya ndai gaw anhte ga san kaba nga. Israela amyu sha ni shawng kaw hpa byin ai ngu hpe anhte yawng chye. Hkawm sa wa ai ten hta Israela amyu sha ni a matu gaw mayak manghkang law law hkrum ai, hpyen law law hkrum ai, jam jau jam hkau law law hkrum ai. Dai ni anhte myit chyu na lam ga san kaba gaw, Karai Kasang a ga hpe madat ai da, Karai Kasang matsun ai hku hkawm ai da, Karai Kasang mung Israela amyu sha ni hte sum kata kaw rau nga nga dinglen, hpa majaw Israela amyu sha ni gaw jam jau jam hkau hkrum ai rai. Dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni, Madu Yesu Hkristu hpe lu yang yawng awng dang, i, yawng byin, i, hpa mayak manghkang mung n nga ai, machyi makaw mung n nga ai, galoi mung pyaw re i, n rai nga ai. Israela amyu sha ni Karai Kasang rau nga ai, Rai ting, jam jau n hkrum ai i, hkrum ai. Hkrap ngu hkrap ngu ai n hkrum ai i, hkrum ai. Hpa majaw rai? Hpa majaw rai? Chyum laika kaw yu ai shaloi, Chyum laika kaw yu ai shaloi, lam lahkawng hpe mu lu. Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni e ngai nga ai a marang e, nanhte gaw galoi mung duk hka n hkrum na re ngu n tsun ai. Nanhte jam jau jam hkau duk hkra hkrum timung, ngai gaw nanhte hpe galoi mung lam madun nga na re. Ngai gaw nanhte hpe galoi mung lam woi nga na re. Ndai jam jau kaw na ngai gaw nanhte hpe galoi mung woi shalawt ai Karai Kasang arai nga na re, ngu ai lam hpe Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe chye na shangun ai. Nambat lahkawng, hpa hpe chye na i? Karai Kasang rau nga nga dit let, Israela amyu sha ni hpyen law law hpe hkrum ai, gasat poi law law hpe shang ra ai, yak hkak ai lam law law hpe tawt lai ra ai. Dai a marang e Israela amyu sha ni hpa byin wa ai rai. Hpyen law law gasat wa ai re majaw, hpyen gasat ai lam hta, dai ni dai ahkying ten hta mungkan hta kung kyang dik htum ai ni re. Mayak manghkang law law hpe tawt lai wa ai re majaw, mayak ngu ai hpe hkam jan lu ai chyeju hpe Israela amyu sha ni lu la ai. Mayak manghkang hpe law law hkrum hkra wa ai a marang e grau na kung kyang wa, dai rai nga ai. Tsawra ai nawku hpung masha ni, dai ni anhte grai pyaw i, kabu gara shiga ngu gaw galoi mung kabu taw nga na, ngu ai n re, Karai Kasang dai hku n tsun ai. Kabu gara shiga ngu ai gaw jam jau ai rai timung, hkrum na re, hkrum timung, ngai nanhte hte rau nga ai. Yak hkak ai lam nga timung, myit n ru ra, ngai nanhte hte rau nga ai, ngu ai gaw, kabu gara shiga rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai ni a asak prat hta, Chyum laika hti ai, Karai Kasang tsun ai hku hkan nang ai, akyu hpyi ai, alu bang ai, hpa majaw anu anwa ni kaw she jam jau hkrum ai rai, nye asak prat kaw she hpa majaw dai hku byin ai rai, masha mi gaw grai awng dang nga ai le, nye galaw yang she hpa majaw hkrat sum ai rai, ga san ni law law nga na rai. Rai timung, anhte Karai Kasang kaw sha machyu nga dingsang, Karai Kasang gaw anhte hpe jaw jahkrup ai mayak manghkang ni mahkra gaw, anhte langai hpra a asak hkrung lam hta anhte hpe kung kyang wa na matu, hkam jan lu ai chyeju lu na matu, grau na chye chyang wa na matu re, ngu ai hpe n mu lu. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai ni hpe jaw ai mayak ngu ai gaw, maga mi hku tsun ga nga yang, anhte kamsham ai ni hpe Karai Kasang jaw jahkrum ai mayak manghkang ngu ai gaw, ngai galoi mung tsun tsun ai, lakang hte bung ai. Ndai mayak gaw anhte hpe htaw npu de du shangun ai, npu de yu mat wa ai lakang n re, htaw ntsa de sharawt ya ai, grau na kung kyang wa hkra, ntsa de pawn ba ai, i, lakang hte re, i, lakang hte re. Dai majaw, Isaiah laika daw kaba 41 daw kaji 10 hta, Karai Kasang gaw shadum ai myihtoi kaw na, Israela amyu sha ni, Abraham a kashu kasha ni, Yaku a aru arat ni hpe Karai Kasang shadum ai. Hpa tsun ai i nga, ngai hti dan na ga, hkum hkrit e ta, ngai nang hte rau rai nga nngai. Hkum hkrit e nga re ai majaw, hkrit ra ai lam nga ai ngu hpe tsun nga ai. Ngai nang hte rau nga ai rai timung, nang hkrit ra ai lam hpe gaw katut na re, rai timung, hpa byin ai? Hkum hkrit. Dai re, Karai Kasang rau nga ai majaw, hkrit hpa lam n nga sai n re, nga na re rai timung, hkum hkrit. Hkum tsan e ta, ngai na a Karai Kasang rai nga nngai. Nang ngai hpe kamsham nga ai rai timung, nang myit tsang ai lam ni gaw pru na re. Rai timung, hkum tsang, ngai gaw mahtai nga ai. Ngai nang hpe n-gun shaja nna karum na de ai. Karai Kasang karum ai, Karai Kasang rau nga ai rai timung, anhte n-gun ayawm ai ahkying aten ni nga, anhte kataw ai ahkying aten ni nga, rai timung, Karai Kasang a ga sadi gaw ngai karum na re. Nang galoi mung n-gun hpring taw nga na, nang galoi mung n kataw na ngu na n tsun ai. Kataw na re, n-gun yawm ai aten nga na re, rai timung, ngai jahpring ya na re. Gaja wa nye a dinghpring ai hkra lata hte ngai nang hpe shadaw na de ai. Galau ai ahkying aten nga, Karai Kasang rau nga ai rai timung, Karai Kasang a kashu kasha rai timung, rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe shadaw shangang ya na re. Dai ni anhte Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang lata la ai ngu gaw, htani htana na matu re. Dai majaw Israela amyu sha ni htani htana grin na matu mung, Karai Kasang gaw shi hpe nawku na, poi shi a matu poi lamang galaw na mahkra hpe, Karai Kasang gaw guji guyang sharin matsun ya ai, sharin ya ai, ngu hpe mu lu. Myit tsun sai ya, ndai Shalai wa ai poi ngu mung, ginchyum hku na tsun ga nga yang, kaji kawa ni a makam hkringhtawng hpe ginlen ya ai lam rai nga ai. Dai majaw, kaji kawa ni kam ai Karai Kasang hpe nanhte shu mashi shu masha prat du hkra kam ai rai yang, nye a ga sadi hte maren nanhte mungkan hpe daw jau lu ai, mungkan hta amyu kaba, na a marang e mungkan ting gaw gumring gumrat ai chyeju lu na re. Dai rai nga, Israel myu sha ni n hkan nang ai i? Hkan nang ai. Dai ni dai chyeju hpe n lu i? Lu ai. Dai ni Israela amyu sha ni hte Karai Kasang rau nga na, ngu ai mung, jahkring jahkra hpe tsun ai n ni? Htani htana rau nga ai lam hpe tsun ai. Rai timung, rau nga ai rai timung, mayat tsun sai. Mayak manghkang gaw nga na re, dai ni ahkying n re, ngai rau nga nga ai. Ndai nsin kata hta nanhte hpe nhtoi de woi wa lu gaw ngai re, hkum malau, rau nga nga ai ngu lu chyu. Ya dai ni anhte Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte hkye hkrang la ai lam lu ai ngu gaw, jahkring jahkra na matu n rai nga, Chyum laika gaw tsun ai, htani htana, htani htana. Rai timung, dai ni anhte htani htana hkye hkrang la ai hpe lu ai ni re ngu hpe sakse madun na matu, sakse madun na matu, Karai Kasang gaw kasha shingtai hpe dat ai na Madu Yesu Hkristu gaw anhte gara hku asak hkrung ra ai, ngu ai hpe sakse hkum tai ya ai hpe anhte Chyum laika gaw mu lu ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni yawng gaw anhte Karai Kasang hpe kam ai chyu re, Karai Kasang hpe kam ai ni law law nga ai. Rai timung, anhte a makam gaw kam ai hte maren hkan galaw ra ai, hkan galaw ra ai. Galaw ai jaw na matu mung, na a makam gaw jaw ra ai. Makam shut sai kaw na gaw, prat a asak hkrung lam hta sum ai lam re, sum ai lam re. Ya hpungdim hku na, anhte myit yu na matu, Egutu mung kaw na Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang shalawt dat ai, Chyum laika kaw hti yu yang, nayi hkum 40 sha na ai. Hparo hkawhkam a npu kaw na Karai Kasang shalawt ai, nayi hkum 40 sha na. Rai timung, shaning 400 ning Egutu kaw nga ai Israela amyu sha ni a baw kaw adawk bang dat ai, Egutu ni a makam hpe bai shaw kau na matu, shaning 40 ning na ai da, Chyum laika gaw. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte makam ngu gaw ahkyak ai, jung sai kaw na shaw la yak ai baw re, shut sai kaw na prat sum ai baw re. Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe, shu mashi shu masha prat du hkra nanhte a kaji kawa ni hpe ngai sharin shaga ai hpe hkan sa hkan nang mu, ngu ai gaw majoi tsun ai n rai nga. Kaji kawa ni hpe ngai jaw ta ai makam gaw n shut ai. Jaw ai lam re, kaga n lata la ra ai, dai makam kaw nanhte jung nga dingsa, nye a ga sadi gaw grin nga na re. Dai ni anhte MIKBC nawku hpung masha ni, kaji kawa ni a makam hkringhtawng kaw tsap ai ni re, ung ang na lam n nga ai. Ndai makam gaw anhte jung nga dingsa, Karai Kasang jaw ai ga sadi chyeju lu la ai ni tai na re. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu a shana sha ku nga ai hte maren, anhte langai hpra mung myit shajin rai nna, dai Madu a chyeju ni hpe dum ai myit hte sha ku de shang wa na matu yawng hpe lajin yu hku re ngu ya ahkying ten hta, sha ku kaw lit nga ai hpungtau ni hku na shawng kaw shara la ya na matu lajin yu ai.